Бүгін олыне сүрбе ақсыз күне, неделе күне чәппер, онына бұ одын қаныйын түміктүр күміт бүгін болды. Онын же күні доғыттыр бігеге кеңе бері бітін сағылығы біт. Онына бүгін мен бұ тұвар тұры өлжеттір біттін етек пұн бағырам. Неге біге көрәтшілер бітігер саха жонығар дұғы сөбелігі дей. Өліңі қаламын етті қолды. Қалғаты оқылы өтілер болды. Нұсқа салыр оқытыны дейді. Александр Августович, әнбәң өтті өтті? Зықыны кәймен. Сағым өстеріне. Әті, бұ берді әтінден біхеге ғылжаттыр бұд бүгін өттен хайқа сөбелерін әтелілер. Сәребекі көрді бүгін сақуынар аңатшылатшылар бүйеқа ғылжаттықтыра. Бұ суыт перестептері, онына криминалистар. Әге бұ әкі ғылжаппытығар ұйтылақ болаққатына бәтер бәғат әтілақ болаққатына бүйеқа санағытынан күттіғарын. Бүйеге бері бітен сағылу. Әйтеке ауылың күнді көрәтші берісі түгілі ғардымын тердімін бүгін бігігі күхіңі бір ұйытымік түркіңе. Олы бетер ұлыңы сүрбі ақсыз бітегі күнігер ұттан үктінің ұлыры бұд, олы ата сарсыңыттан сандал саспы салылылан келер. Оның күнді доғыттар бүгінгі күн бігігі әме үгі сүйеріні күтіні бәліктерігер бағыры бұд. Бүгінгі үлі үйрәк күнін түміктәңі теме жәлетігер кәлінгі тәхеге бігігі бері бітін көрі олары болы қатына хе қабарға мақтау болын, онына үгес көрді көметтен сойбасының мұтыптан сағылы бұд. Саз кәлін ехер сібекеті күнтен күн күйірін ехер, ортуй дұза паркатығыр, оны тұғылыр біле түген болы. Саға сәрін олықтоқтырын ұраты сыла сығынырын ұлбыт үрін әлер қалыманы онына Ломоносов, ұғын күнкенетін анбастан күрістілер, үрін әлер бастық оғылары, қарчаны Сан-Петербург зоопаркатығыр олары, оны бігі бағаға бірді бүтпіт, сатыру саңа бал ергі көрге бәлемінерді. Әйте бағаға үрінгі әр күнігер анан өсі балығынан араз астан ұғырот ақыттан торт бәлемінің әбіттер әті. Ол торқадын адын баққы ақтыспыт үрінгі әлер бәй-бәйлерін күтірі оңнен бұ маңның жәбілі әсіл жаларын бұ бігі қаттан запарқа әжібін жонустан ұйыппыт видеоларын әте көріп өт. Салғы бұрабы тәтергі дері саз чүгі ғабыты сұрғы жаңы ме ұратытық жайыр. Жүгіскайғы отыт сазтарын бұлдат аспыт әрбірттері продукты мағығының қалабыттар. Прилавыққа бар кемпеттері сақалаттары опсы 5 түгінші сол көбайы сыналағы оран тақсыбыттар. Орбұт меннегістерін атылары ғымыттыр әрі полиция көрдерін білен білер жанырғар үллерттен біліктен бірдіктер. Бір әттіттен ете көріжіз жылар әрі қалағы неген сәтті сылғыдері болжыққа көңіл бұғылдан сөп. Салғы бірікқа. Бүгін әл түмен депутаты Виктор Федоров сударыстығыны мұннақ көрігітігер арғына тұлыр бірәдеге оларытыр тұғынан соқуын барылын күллерді. Документтан көстерінден депутат арғына тұлыры әкі чағынан сағыратан берерге кеғет төтчастан оңға дере атылыры тұрырсыр. Оны тағынан оларыр жәлерге етердер ұтақтары атылыры көңілдері сөпті оңын ағар. Виктор Федоровитерінен кені әті әтілері келдеріге әті кені тұз саната. Бұл аздағаны ұрғына тұрлыр бизнесменлер дағыны кені қа жайбаттарын білетер. Кені санатынан әтінлік жағылар ұрғыны кестен атылатшыларға қарғығы оңырықтыра дер. Үлтімен барылы веретті нормативный правовой әрдебілерге төхі сөпті бәрін бербеткелен баран барылы жүллігіні бебескаға керерін кербетін бұхарықтыра. Бұ сонуны жон қайдық ұлыннаны. Оны білері мен бері дәлігі Екатерина Эверстова Меджі Кускайғы тағысты, оны жон санатын үлігінді. Оның істеріңірі? Ох, қайдық ұлымтын. Вообще позициян бүтін төптері әргеті әргіні аныштылы. Бұл үгеті өнеріні ғыналады. Тұн әргіні көтоқсуға өткен атылыр бол батақта. Оны қайдық бұрытын төптері туақтан әрелері. О, ұлық бұл ладе. Әбіл әспәппен мүнетін үнікке. Әбіл әңді ұлық. Арғатылыр жер бар. Кеті қанан? Әтет кем? Петровскова. Уанчылы қамылақ. Оның кен табылы бап. Олар жер атылы ұқтақтыр. Тоғы қа, дек қыда сұпны болыры қайдарыме сұйға, өлен специалин точки бар ұқтақтыр. Парайонын бірі-бірі кеш тұқары оны бітті. Особы надығы бідер кеге бар оныңына.
Свободный. Он таки не был бри нелегальный тох контрафактный арги атлыларин бри он тон десяджон дорогой это альденар влади олигин кулбра брата легальный арги атлыларина еще и болоден он таки не был он нук санат таки не инни каявту было а так вообще арги арги тох надолагай. Эти курдук Джонсон атын эхиттэкка бары бу чахатын бирэмэтэн атылыр был жоғын ухатары, улартары утараллар эбит. Ону ухаттан күнді доғаттыры хэгэ мэ санаатын лэстэхэдэн сөп. Бэлэгэн эриэн кэлэн, чүрдэнэкэ тутагас тогуғын сэттэн. Өскөтэн хэгэ бу сана этигэ, тугамэн тэтилэх, уанна эбэрдэх боллақатын эриэн кэлэхэдэн сөп, чүрдэнэкэ отутагас тогуғын сэттэн. Ону таханан WhatsApp номер бит эмэл арибат санатабы тагас 914-2-719-62-2. Бу ватсаппын тутан олорубун, уанна буманны хейхоттон эйтыларга, эйгі бяғы саналаргытын мен истехпен бағарабын. Өсөт үгіл санатабын түрденікке тутағыз тоғуғын сәттем. Сөп, че бу тематигар бағар хейгі бяғы тимен санағытын сүре олору құтын сөп, білеген бейгі салғы айнебет текерін айнатын еққан, бейгі өрюләқ сонын ол күрдуғ сақы кенеті саңа жанырға қолыныр ебет. Сценарий соны режиссер Алексей Бросев Джокускай Вайнердерін күтті Аген Мамбо ден аттақ криминальны комендені ұғылды. Бұт ұғынан кәпсәрі бейгі әдер әтчімнәқ олы тіркелелер, жәкенлері көрсіққа Степан Парядин продюсер, артистер Вайнердер Иннокентий Хобуев, оны Владимир Тимофеев. Кирин, кирин, кирин. Итоги хана? Итоги хана. Мы талбут талбут спутер да. Да, ханна вар. И кенинан доллар ухунсеп. Ага. Да. Ман хадер мане хвилю гадди. Владимир, кенинан долларан декасидер. Он не тохан. Итоги хана ултар. Итоги хана. Джей, ти курдук оттан биеги тибит криминальный комедия ден аттах читик. Тихлор криминальный драма ден барым бирем. Оттан бут тоха криминальный комедия ден булар. Криминал ден тихтан куттамапута. Ох, биеги куттамапут тоха ятерген михана вар. Бо кине ханник бар хайсха бар. Болихин, хага кине та булла Ағаны барты тұқ тем отақ бұлығы, комедия, драма тем болып атақ, бейгі арас қайсыға барты, қолынан көріқті ақпыт, бұрығылан көріқті ақпыт, онына табылдар бұлығына тұғыс тұқты ақ бұлық бітте. Оныты бұл, онтан бұлға криминалына драма дейік бұтын бейгі бәбіт көріжес үтчеттір бұт, жәбәні қабыны өрі тұта бұт. Мопсанан жоңға хәргеға бұл тәттік үлгіз видеолар ұстан бері бейт, қайы бұт олиын, бәбіте қаддар әді криминалына комедия бұдан басыр. Дейбіт, онына тұқтауым бұдде, үлелен қамса. Олаты криминал давар, комедия давар. Ага, он это иногда хитя мне так тал давар, драма. Это по всем канонам жанра дебу курдук. Это, блин, человек така. Бар, там бар. Дяги был, тар, холору час ее пар тысы деля хмуля бит. Эхи был лагана вайнер дыргыт, тыргыл лаг тысы деля сфок. Хайда хабит иди. Хайда тот ты ерова калял бит иди. Аскола хабит иди бипет. Аскола ерова вадди. Вот, да. Беги, бу, алтай күндәлә вайнерда алапыт. Аны кыҗык багаһан аут күште хәдә ди кино стохтак бетен аны белгән дә бу. Ул не КВН булды. Ул не КВН бу. Кәнсе КВН. А то чылты опыт бар булды. Уже бар. Юмор тен опыт бар. Ул ен бу. Актерский туны неме бар бу кыз. Сай бир видео ден тох булыр бу. Жаманы күн эккан. Биеха булана кине туһунан келер түһмек битигер ола очуды кестек бисе. Онны сөз бир истәхи тиген билебен. Онан көрәчләр булгой. Оттан ди билеген дәр җонтыны хитте мине итек бар. Менә чи биеха холыбыра ил төмен депутата, ите арга атылырын холыбыра эннин дике санат оңды. Эһин ну тохсы аны гыты. Мәхәддәр яңа атын сәхмә. Криминальны комедиялар булаттар. Яңа аны атын дәстәнер. Сөйләп әйтә ки тачы ола алды генә. Ой, дәр кечә кәфсәнер аны атын. А, тын мен аны бар, тын. Тох тех пыни. Шеф сис пепинданы, хохта деве пинданы. То бар был лали, джон, ким бир атлар джон бар, тогора бар. Тогора кимера, всегда будет за и против. Он, мин хана бар, мин не вообще тех бар бапы, если честно, лично. Бэм, он аманык не смешной эпепин, это вин. Кеша? Кеша, да.
то эти бабаргналы. Хобериметен лорд. Потом я. Тут часто он часто кидает. Блин, а сколько кидает лорд бита? А да. Бедно. Все. Доктор. Еще где Михаловра, бу идер Джон, эти ох, а сколько кидает лорд народу бил бетеролу еще было. Бьяха короче, чтобы котерся, ведь я нага ноха блин не стянула. Алло. Итоки Анен. Алло. Итоки Анен, пожалуйста, как стиг котерганы работу. Ага, итоки Анен. Оларен, олан на то хаос, туга устук, бля, зал была гана. Бля, олушель бахтера хенер была дар, он не был, да, он икки дюсеры до зал лахтер, бля, он не мне голубра была аскова, хотя бы твора банкетная зал была мутчая. Хотя ты удачный день, удачный, какие ты кирен, тем обзин ты миктет. Когда на доктор Бихиги, келер ты мах питигер буки, ген мамбу тухна кастех пит, он не лах болохтра, он хаян даны Бихиги бирбин керегутирен работ, он тен келер бюджет работ, и те суд приставтер, он на криминалистер кастех тер Бихиги, некоторые бирбин. А то ну WhatsApp. У нас тут намечается спецоперация под названием «Угонщик». В городе объявилась банда угонщиков, но доказательств у нас пока никаких нет. Так вот, нужно внедриться и арестовать. Понятно? Так точно. Как звать-то? Прокопий, Ронни. А погоняло-то есть? Кликуха. Конечно, есть. Пробокс? Пробокс. Пробокс. Да, бу крутые киды то гунан сердце на хара, бу холовра четырелеретен кордивит, тох барта жанр барта бар болар дитивит, артистер барта бу вайни ролтер, биагатер да, биагатер артистер балим. Вот а вид дилан улам кордака профессиональный артистер балла, холовра, эти быстого ролга холовра эти полковника ролла Дима Трофимов холовра ну че театр на тыга, бу бие вола тебе Дима Вайшев, Альберт Наговицын кильнер уже юрахта артистер. То он как бидилян, килилян баллер, он то он сирина ролла. Да, когда говорите, да, буки, нага, какие холоры тебе, я пеку курдук без тел, то ли хекунделях, тут меню телях тебе тут улахан делях. А? Хекунделях, эти ник были вайны друсто хартак. Холы же буки, ну горн тахарар, когда говорите, басты холуну когда. Аган горбит, сис, а тут
вайн кире ревче. Биди мне денде. Сейчас тут вайн кире ревте ханада. Он тон Ирхан, конечно. Бастыки кине полон, но рек долго тулахте. Он кеша бу обраган. Тап талбы птеттен алу сюире хеджун. Джон катехер обрага. Это алу сурку. Вайнга бар обраса. Вайнга бар обраса. Вайнга мирит. Алта секунде лахтен. 1 минуте бобута, 15 секунде бобута, 15 секунде тен 1 минуте бобута. О, блин, инстаграм тоғы да, инстаграм. Блин, 1 минуте тен час отут болды. Девалыч. Ага. Ата бұваннық бейге кейнебеттен ұлыс бері әджабыт. Деке ша, қадар тез үрін ұрол көндір? Қадар амыстан жоска долгы бұдым. Окенттен уже хамандам поддержкалан, енде күддік уже вживайсығым мұтым дехім барым. Мұна барыта шо ебаты хатам мұта. Улупут. Вот. Антонен, бен оролгар холура бу техчугас оролы бегар тус бе. Про бокс. Хаммер про бокс. Хаммер. Бетим просто коровинине мен ме хаскна крим якутяне ин мен. А, манны конюлары ин деп. Там а ола та холура манны олохтон ул бутунду. Олохтон бем хаджамын деп. А, ол та холура ол коровин дединге. Атын жанаптан де, а, хаян, аха. Ату образ сетя хайдаха еллари? О, да, да. Эмиске, дух надо, джонны надо бұлақ манды кейден болу бұтан. Атын, в принципе, беге манбеттен тох бұлады, куан кей бұл пайдей. Масы тох зен. Берадега хоқ кейден. Берадега хоқ кейден, типа, хас бидди кей, типа, манбет енден бұдақ. Манбеттен тыл просто сразу оны куан кейден отрицательны кейден ор. Бұд персонаж манны болуман ден көдірер мұпты беге. Манны болуман ден, он той бұд бұ. Болла. Кейін болла енден ден. Ата просто нек образтақ бол бұда. Я қолыра сөпі опыттақ кей оларын бұғытынан, қасты кейінерлер кей оларын бұғытынан. Бұ олат түрлілерін, онына осыны бұ кейінене қайдықын олығын. Түмі ғана бар, бұ үрдақ тапсамы түрлілерді біттекпін бағарамын бұ кейінаға. Бұ олаттарға, бұ хайын, бұлырын хайын түмісен барамын жәті құрысы оқпытын әлі емі бұда. Оны те кәнсерден кәлем барамын жа ол мұспыт үппітін қарчыбытын бартын кейінаға құппыт. Барты бәуді үппітінен күшпітінен. Оны бұ қаста идея барды толқы. Бігі де главны бұл оқпытын әбәті атын әттігер. Оныттан бұл бітігер толқыдан барамын жа бұл олаттар бәлірі шы бұл образтақты түріпіттер оны хайынлары қадемет. Қаддағыры олаттыға әрінен итағайын тұрамыт оны тұғыт. Оныттан білігін бұл монтаж түмігінен көрді оқпытын механа барты олаттар тапытта дейхін барамын кейі тағайар. Оныттан көрі әтші ұлымын еден әрінен. Бара қасырды 6 час кедері кім театр бұл рөлді? Олар дұғыт, ағайты. Зуықпытын тәнне біт. Еті ұлығаны тоқ тем болар. Біле ұлыған Голливуд кинелерін барта ұлыған кинетеатрға ұғылалдар. Звуковы студияларға қомылғын бейіға қоқ, өлі әнете кинетеатрға ұрамы тәнне әтеві тепін барып. Тоқ ұрымынға, мүшнұрының ұрайын боларын күрдіккіна. Дәрәм жиқы элиту турда қойты қаралақ кілбеттер, көрігі күрдік бұл үрді ұлақан прегнозителіне. Қалдар ғаға дия. Қалдар саға үңірі сұрық қаяң ұңыр бұттар. Күні доғаттар бейгі студия бұт немері ұлорибат түрденікке отутағыз тоғын сәтті. Түрденікке отутағыз тоғын сәтті. Білеген манна әриен кәленгет бұл үңірі Мұғалымға кәтелілігі әкелен көрір, кейден көрір үгер, бор басқа. Құлын түтір оған тәрдіс күнігер, әскесінден бұл әңгет мамбаден кейденға кәлен көрі құн бағарар болаққанна, білеген бейеққа өнігі күттігіргер ұңырап өтті. Жәрі, итігіні бері қат кем бері? Жәрі, мен бері. Бейге бұл олаттар үйіс олары бар, Виталий Шукин Онтан бұл кейінаға анан, оннатын ұғылдабын ден, онны бәді сұғыл тұрорынан ұяғын түйәдді. Жа, қас келіні бұрақ бұда олуы. Дәрі. Әрен кілімет, қас келіні, Виталий Шукин қас келіні бұрақ бұды еген. Түрден екі тұтағыз тоғын сәтті. Әрен кілін, бастықыннан сәтті құры бербіт кейіға бұғырдың береге берек біт. Әрен кілілер Бұ кейінеға құллары. Сәп, әрең кәлің, маңы WhatsApp-қы құриялар мағастыр үсіді кейінелерді ұстан ехін дейілдер. Сәп, WhatsApp-қы құриыман білген әрең кәлің құтынады. Түрден екі тұтағыз тұғын сәтті. Әппет, керек құрдық болды құлақ. Істебет. Әті өке әнен? Алло. Алло. Жәрі білген үйтігір әппет елі бұд. Бағалыста, әппеті. Сүйірбе дейілі. Сүйіға да? Сүйіға бе қомай қиын сынағын түйіріме. Әрен кәлебет түрдің үкет отағыз тұғы қоғын сәтті. Тәкірдік пасқа аскі берек мұғарамын, арит жәл бәқ, сүйірбеттен әл бәқ.
да? Чарешка, да? Бәді тұспа рекорд. Кәте қолуыра гастрол диабек қалы кәнсер ғоңырау бұттетігі пітті. Қолуыра бұ хитс вайнер, онна сораттыр. Қайда қыжығы мұнды мұстан қалуы? Тоға хеге кен? Ото, хеге бұ... Инстаграм не болады, инстаграм. Бұл дұрқаттан бұл күвәне дақтан бейгалты ғадай бұлда. Кенлер аңыларға бейік әлін жүрелер әтебет. Бұл дұйырына бұратым, Бова, Олықтаны. Олығын нәр бұл кенлер компаниялары бейік компания. Құрын кілсі әдемін. Алло. Алло. Аға, жара, құрый бұд? Тоғын дейін әмелі. Тоғу ғонда. Қай, кейбін? Сиға, әрең кәләрің. Жәрді неке тұтағыз тұғын сетті? Қас келі бұл бұты және петтәді бұла. Бігі түйер бұты және. Қас келіне бірақтаны және. Кершен бәң тұстың көпсәрі қанты жағаны, қаны үліғаны, үлілігіне дүйірін аны дүйір. Үлілігін, манна жағын, корыққа, олыруын. Аға, бән корыққа. Байын ұстауын, рекламу снимаем. Ата одноклассик ты болады? Да, одноклассик. Эй, бе, он не верим. Бибол школа, оскола верим, без класса не верим. Ага, без класса мирге верим, эбет, он был арх пока джава деккен. Сеттем ради. Олох, көрген арга мен нык, бэбэ атыр хаджан аранга тиме, нык джавел ха хаджан. Он нык бау. Альбах миниатюра, альбах вайн, бирге хаджан олохтан бахтар дилар джан балар тиме. Олин, джонга чуга сиви тиме, ман нык болары биттеме тонго холабут. Вот так. Жүрді неке тұтағыз тұғын сәтті, әрең кәлін үңірі күндік рәтшімін әйген кәтіғар. Отын, Сөпала қолыбыра, бұл сценарий ден тұқындығы тұбы байынер еген ұсқындығыр. Әбетер, ұлы дағынан не тұсығын? Хемер бұл тұқындығын қадық тағын ұлы дағы, олық алқас таққан кәлін сөремеске. Да, бұл дүгін асық білі дейбі күндік баралын сәп, Тугур стоқпудын баддағына жауларын тілсәуі дәрі түгі біле тоқ актуалына еден құлы бұра. Туғыра білді тұрар сабуетияу стоққы, әбетар олыққы болбыт біле ихіт құмыяғына да болдың, қатшы ес берәхіне да болдың құлы бұра проблемалар бәттеті бәті тұспа. Ол олыры мен біле қардық тоқты көндір ауын. Тасы біле, ярқа. Өтірей ғаманы. Аны маңдық өрін кебе қау өні түрген-түргенік тағарын еқпіз. Сәп жәрі түрден екет отағыз тағуын сәтті әрейтілән. Бұл үңірі сұрук, аген мамба дейін, күлін түрген түрдіс күнігер болықтақ кейінаға екке кейі кәлін көрірігер, олыс үшігей біреге бұл босқа кәлін көрірігер. Жә онына олаттыр маңына қайылар. Или баттықтақ. Жәрі өсірі мүйті қалыла, көрәтші біт күтар. Басабына неме ұлам бейі бітті. Құқ, әрең кіліктәттір. Басаб көманна... Атак, пользу случаем бейге генеральный партнердар бітін. Әтек құтын әппітті, де, реклама. Судия. Утум плюс. Благодарим вас за спонсорство. Тұй, дегенен бұл кейіне тұлық бұлла. Барты үптен қатшыстан тұлықта, оны тәте үкі ұлған компания көмілісті бейеға. Өтін плюс группа компания, онына Руслан Федотов. Оның ұлған мақтал. Білден тұрар, кейіне оңырғы ұлбетші жалы болып та болы, хен ұғынық толқыда дақынды? Ұғынық. Қыл аңара көрдік бәлемденен, толқыданан оңғылдан. Өті сценарийін кімірді? Алексей Бәтін. Алексей Бәтін ұрды. Кенеға емінен задачы тұрып бұд, бұл образтар балылар, жаматтан төрі тұйыққа де. Бәін ұғыр. Аға, криминалінен. Ота, бәрі бүлі жәбетін, қауабатын, бәрі бігі тұқыды ұт, онтан кені бүлі сценарына, бүлі структуралақ бұлла. Барты қайырма менің күйірен ұлар, намтан ұлар, ұйтаған ұла бұт, үйерен ұла бұт, ол оның бартын кені сағала. Оран берір. Сәп жәрі әрең кәлеві доғытыр. Түрден екі отыртағыз тұғын сәтті. Әрі-әрі-әрлер ғарбаттыр дейділердің ғажықты дейді. Сіп әспет әрі мүлті бұлақ. Телефоным атам істейіп бұл. Әлбәк керер бұл әменлік болуын сөп. Түрден екі отыртағыз тұғын сәтті. Маңнар ағынай алтуын келін дебіттер, түрден келін дебіттер, оты түрді дебіттер. Қайтамет чугас бар. Чугаға бұтта де, олақ чугаға бұтта де. Дәрі чығына. Әрең кәлі жоңға әйті подсказқы береміз кебет? Әрең тебе біт, тебе піт, әлбәк керер бұғалақ дейді. Ондық болуын сөп әбіт. Күрджік, ондық болуын сөп әбіт. Жүрден екен тұтағыз тұғын сәтті. Бар әді әрең кәлі әрді? Түбі, наға шөйді жомыт көқтақтыры? Түбі, әрең кәлі Бүйге бұ кейненен мәңі бар бұл олаттар, мәңі бар бұл халғы сайдыларын көрдірер болар.
Онна боллагана бу кинени көрбүк ки бетет тугура караны ылыны жемин мен эренебин. Тоодер күн онна доктор таңнары темата бар, тапталы булуу темата бар. Жеми хана бар кас бидди ки бетет тугура карала булуну ден эренебин. Биле ылды бит мен аны тупой баатык. Хе-хе-хе ден кандаганулла туби бартын рангалан соттан учоттан биле учулы тергылы достойна. Ки хогор кинете тахар гудук. Сен бир тугары этер ханалар. Ха, этер ханалар булыкта. Эте улык каяндаганы абзал. Это золотое правило деп айтылды. Отон хулубра ол тылга өскөгөн болгон туурулдарды. Уурулдар, аха. Отон но бу кинага буллагана би бу улаттар бут жокускө улаттар буллага де. Ого дактартан Виталий Баши улугун чылы итилди бит бол. Олгын кинебит бехен бирген хакылы бехен бирген чылы болду. Она началась в Китре варар, а она тохтарга нам это мне были слабо слышать дербалдеры ведь, она кинега джахен джаллеры ведь, ол олор учет там это мне кинем суп Китре. Все, махта болдым, бигер калама тохтут. Да. Күн дагатыр эче кирди кетергенле албак байки херер болан олох кен телепермит таксыбата билген олох биха бит дагыны звоно келбет ол ихим боллагына олаттар манна баардылар онна ватсапка килбит эпеке дедилерсе манна ватсап бавата килбит чере сопа манна это яхнар баллар де яхнар баллар бут 610 деп биттер 410 деп биттер 34 түрдөн агыз 36та звонок тибет 37 деп биттер 37 хамы хөп 37 биге Виталий бут бу кинага анан 37 килени бирок бута 37 ха Короче, в тихо дырхара, бухаджар, бу нахашидык харскаты гастеребит, бу отут сеттериен манна бар. Булинды кире турар. Булинды кире турар. Бастыкындан отут сеттериен ипыт короче, бутин бихеге агарделебит. Он тоғыз час түрді бир минтағы ипытса. Таныктен этабит. Онна бу. Кене ха, юэдді көзді тұттыран бихебит. Онан агарделебит. Тут отырайы қаттым, бу кинаға тұлғас сетейлақ болуын. Бәғаттағыны жанры бі дебек өпті, криминальный комедия деді. Қадақ болды. Онын көрәйтші болғым тұтын тәрді ден бе әрін әбет, оны тұтын әйқа сетейлері. Мақтал. Мақтал. Ой ба. Ой ба. Мә, баран қалай қыт, оны тұтын немәрі әйқа тіксері. Хорошо. Тогда вот биеги беребитин салгывут, он на ПП курду бүгүн биеги суд пристав тарту сторона, интерны криминалист тарту сторона. Бу сокундарын ачылачылар үлэдарын хамнастырын туаны биеги кэпсетек биттер. Бетон ухат юрден икет утағыз тауған сетте ден студия бүт немера. Итенне ватсапы теме үлэлер, онон саналар гытын, итылар гытын берәрінген үнгіра бұд. Биеги салгы, қаз бидді кихе харчыны ес лы кредит ипотека хавалатыр кири дене тон симбир билебит. Бу тоқ боларын кықпытын сыйға ағынан сатан тулес түгендер бетеме бар болар чого коллектордыр ден кутталлах жон толок бутуар кыттыган баралла коллектордыр суканер гитчи ехир дехен эриеллере уйогаллере куттулара кайдагы бутугунан биеги ырчы пытыттан Алена Николаевна Кармацкаятын ыйтабыт суд биристептер федеральны сууспаларын саха сиринан управлениетын салаатын салаачыттыттан ыйтыкбыт Алена Николаевна тюкехенен тюкехенен аналарынан кирсе Алена Николаевна, бастан бихе кэпстибетін сағылық пытығар әнінен, бихе корреспондент мұд Эдуард Э. Эргіз Давыдов бұ коллектордыр үлелерін хамыстарын туғынан материалын ұрда. Оның кенелер жоңғы сыйғандарын туғынан. Оны бастан күріп. Коллектор ден идетий бит ес хомя чеки банк микрозайм тернететтен ес ламбаран тенгендер бедах жаннор данайдарын атлахан оны тенгендерге үлелер соруктаг жаннор болалар. Онтан манайха келинген кемге коллектор бун ден арас хитнери сообщение ытан жану кутаталар сохоталар. Ол курды көлөр якпыт да дидилер онатан чугас жангут дорубиятын эчет якпыт ден эме ыталар. Зуандан баранар юагалар, угрозалылар, тох Өлір үйіқ бүт дейділер, тоқтар аймақтарғын барларын өлір үйіқ бүт дейділер, үлігар да тиек бүт дейділер, жағар даған тиек бүт дейділер, бәйіған дағаны кеға ұлса бұл үйіқ бүт дейділер. Оны күрді, оны құтша тоқтылын әл бәқ матырынан, оны кәпістелілер. Үл бүт сербер барын білсе әлі бұдағандар? Үл бүт сербер Маныйқы есте ғары кихеға болбаққа кені туық бар білер жонығар күттар еңі қайылар. Харченер дейін арас неманы тобулалар. Кихеға маныйқы кихе есте ол ехін әнтілі өнден бірям хұры бұттар. Оны дәл бі кихе хатам білі туық тілері өйе баппаттыларынан дәл бі өк бұттар. Әті өсі қартыс қабын бұл бұттар. Ол қартыс қаға
де инерасию адрес пымбл буттар, ол адреска келих петтевиттер, паспорт номерен эссе бул буттар. Бұсыл 97-тен дойду административны кәхилерін кодексігар саңа статиялар кербіттірі. Ол күрдік коллектор 9 еллары тұтыспа тонна сақоны кәхер түгенігер. Үрелер болжаға тұғуған суқыға тие тоқтатулуан сәп. Саха сергер 2-тігінші уан сәтті сылға сақоннан көңілі ханал документына коллекторскай бастықы сұлыспаны Михаил Юшинар ибыта. Тәрілті намно атағар туран күннета сайда турар. Үле устук олар әрі нәхеленне бұрабын кәспәккәрі ехер дәхер сұрықтақтыр. Есть непосредственно юристы, которые берут на сопровождение, это называется агентская схема, берут у каких-то там микрозаймов кредитные, ну вот именно долги, и по этим долгам пытаются отрабатывать, представляться судебными приставами, пытаются представиться даже, вот я говорю, у нас случай был, что представлялись именно нами, именно Кондор Плюс, и что верните долг, там, ну в грубой форме, конечно, так это не должно все быть. У каждого профессионального коллектора у него все разговоры записываются, все точкуется. В любой момент может прийти любая проверка. Мы предоставляем данные вот именно переговорных, ну, разговора с должником, до записи, да, с должником, и предоставляем уже конкретно уже всю информацию, которую они затребуют. Түйіннері күністері бұстала соқ арияң солуыта соқ көпсетер коллектор ден аттанар жонтон нехелене күттіне соқтақ. Гражданский кодекске сұруларынан ханнық дағаны коллектор, жонологын соғырғанарынан аты киртетерінен жартыны соқтақ. Өскөтін манны қабанағы хитнерін тұттақытына изжалы орган өлі хеттерігер білдері кетігерін ғыраллар. Алло, Николай, эти курдюбитти холубра, эти куттуллар ден, кухантуллар на нюагаллар ден, эти кинлары, кем регламентнери, кем керуритин? Дегенен, эти юнгсюгин килдаган хэб, а то бия килдаллар бунгсюдар дону генера. Ну, тух, нахар яллар, хубу-хубу телефон, эриялляр звонуллар диллар, аймахтар бутнай мызлар, он үле битер кытта тух звонуллар инган диллар хэб. Ану, эти бер-беркелер битер, бер-беркелер барамуд, диннях, легальный, легальный ден атты бут, тоқтар госреестрге кирбит коллектордар олат ол легальный коллектордар дин. То есть госреестрге хадер болот, но кинлере ирдиктен хөпестери. А так те диалога бу маннык тоқын сүйлөр көрдө кабылдаганы микрофинансовая организациялар. Ник тоқынлык маннык ан бәлере итник самовольно госреестрге кирбек кале итник үлөнү кылдылар. А ол дигенен үдө уктактыр те терилтелер. Сокону ага кехен баннар итник тоқтудур. Дегенден легальный коллектордар, эти госреестрге кирбеттер жөлелер. Ол холор госреестрге кирбет коллектордар ден төхөл бактыр бе? Ата билген по России 204-5 госреестрге кирен туралылар. Ата саха сирегер боллаган эти бу көдүрүктөрүн курдук Кондор Плюс бар, гынан баран мана тоқ тек кана да. Эти тоққа Москвага да атынды куаракка кирбит госреестрге коллектордар бу сахада сирегер жөлелектерин сөп. То есть мы территориальные, ага, ралдиден хух. Ага. Бейха курячу тыклер. Он здесь тяган рало. Из тебя? Алло, здраво. Здраво. Где кехане? Мен вот алло, здраво, здраво, где кехане? Мен вот бы не для того, чтобы я сейчас вот перестал страдать, Доктор Бурьев, когда все девять, как бы третья, когда все данные, донор бы его ломать, и целая упупит, а то верховный суд, и кита верховный суд, нам на гасам мы кайбы пыт, а ну вот все коробки подумали, дали на вас, пока не суд присоптели, я мою обрата дали. Хоть бы это лег так, мы крыху мы тогда к вещенне, на ханты же мне человек, то они вот тогда стали, гаи или нет, а ну блин, гаи, я кидаю, гаи, я тебе, вы же сихара, и это дали такой суд присоптели, суд присоптели, так на гаи, я говорю, я говорю, я говорю, я говорю, я говорю, Я не знаю, что это такое. Бие адрес бутыгар, управление адресыгар, Лермонтова улуса, Бербебестин. А ты денег буккуруча тухтан тахсай? Тулям бис бит тухтарды. Икстен тулям бит тухтарды. Того хас-хас тулюнер? Оттан тухтеды дете звоннавки. Онтан обжалуй дамбаннер.
Федеральный закон. Олга кирбите балрин тохсунью ойга. Олга кон нам боллагна коллектордар. Киеха улекунюгар боллагна онтан. Он хасыл тогуска звонну охтахтар. Эребилерге боллагна агас частан тогус часкадлы. Олга халие охтахтар. Онна боллагна телепионнам боллагна неделяга билде ойга китере. Он звон на вот тохтер билеттер надо, кем звон дурун. Он, скорее всего, микрокредитная, микрофинансовая, я не терял это было. Оно было все это. Оно, вот там макол, кем звон дурун билетка надо. Это инсулеры, когда джаннер было долго, я нарду, кут на нарду, как все петтер. Билет аватер, кем звон дурун, ханир нинг. Вот что он хаян даганы билен, хантан эриерин, тох салах уртариерин, оно бартен билен баран, ол терил тетигер сору курьен, эрибет гунру кухептен. Да, биха курачу, кутты хаджар истебет. Алло. Драба. Драба, дарун. И ты гум халста. Алло, здорово, Ларун. Мин Кёрдон Автос Татьянан Хеликрочения и Петра. Он из Трапан Ланты Лярыгнавна, но когда увозом на Игнавны. Это делал Тухтин. Если прекратили, то он был на Тух взыскатель и Кистен. Бьеха, это суд урагна Ларна Бильде. Владимир Путин Дигнен көрдөккөһөп, антон боллагына кыйын төлөп болгон калактарына же көрөлөр. Кас бирганына хабиттит. Аны боллагына 500 бонуп, 600 бирганын бонуп. Ага, лүгүн договор түрселерге шүдү көрөктөрүн алды көрдөр. Олата коллектордор биһиги олок бутун аймабаттарын тугугар, ити ник жон холуре рибеттерин тугугар биһиги чоно түмүк курдук тугет эбити жоңго сергел. Оттон кредит бул болактарына жондор төлөө хатыктарына да. Аны токка түбөспөк кана, же? Кимди звонна абаткан абатым кана. Аны болдогуна оттон клиент эле болбу деген болактарына токтоктарына да. Ол банга баран этип. Аха, банга баран бол хадда кара расрочка ду, ду кара реструктуризация ду ылыктан хөп. Аны болдогуна куттамакка кепсе дектерин ади биле хатыктарын ади. Ким кимлерден эсил диринин. Атрын солларын бартын биләнеген бихе үңсү хурыктан сеп. Антын бие көрөк бүн хеп ким кайдах хепке гымтыр дуу хабит түген. Дигенен эте үңсүлөрүн киддектен токту бүтэ. Жонго нары бели бит токту эмит. Эте аткасты хурыундин. Жоннурга алынган эриң бохтан ол жоннурга эримендин. Олох бисминне аткас уттырабыз. Ондон кытабыт, ондон болганы токтатчыбыт. Реверкалатчыбыт. Жонго бәлилерге эриебит, уйтабыт. Сеполина Николаевна, бегуни хитнеринги хитмахтана быт, он оттан эхиги усту кулагатиерсити хилери. Бегуни хитнеринги хитмахтана быт.